Voici la nuit. Tout est silence. Autour de nous, l'ombre s'avance. La vague expire sans effort. Et sur son nid, l'oiseau s'endort. Ô douce nuit, calme et sereine, quand sur mon front ta tiède haleine, comme un parfum passe. Rêveur, vers l'infini, je sens battre mon cœur. À l'horizon, la lune blanche, solitaire, vers nous se penche. Et son rayon mystérieux, lui, sur l'immensité des cieux. Astre divin, quand la nature partout fait taire son murmure, tandis que blanc veille son bruit, comme un flambeau, dans l'ombre de la nuit. Voici la nuit. Tout est silence. Autour de nous, l'ombre s'avance. La vague expire sans effort. Et sur son nid, l'oiseau s'endort. Miramento. Je me rappelle une charmante enfant, dans sa robe blanche drapée, laissant flotter ses longs cheveux au vent et jouant même à la poupée. Je me souviens encore de ses grands yeux, la soyeuse frange noire, fixant sur moi leur regard curieux, quand je racontais une histoire. Souvent, le soir, quand tardif je partais, je voyais ses paupières closes. Et doucement, tout songeur, je mettais un baiser sur ses lèvres roses. Elle a grandi, je n'ai plus maintenant le droit de trop vous parler d'elle. La jeune fille a remplacé l'enfant. On l'appelle Mademoiselle. Elle sait bien, pourtant, que dans mon cœur, malgré le froid des ans qui passent, son souvenir a la même fraîcheur et garde la meilleure place. Le soir, la brise doucement caresse le feuillage. L'air est limpide et pur. La mer frappe sans bruit le sable du rivage, de sa vague d'azur. Les rayons du soleil par-delà les collines ont incliné leur feu, et leurs derniers reflets, en teinte purpurine, s'étendent dans les cieux. Le ruisseau près de nous promène son murmure sur un lit de gazon. Le rossignol, caché dans son nid de verdure, commence sa chanson. Chante, poète ailé, chante. Ta voix sonore est un écho du ciel pour publier le Dieu que tout mortel adore. La branche est ton autel. L'ombre s'étend sur nous. Déjà la pâle étoile tremble dans le ciel bleu. La nuit, à l'horizon, tente un coin de son voile. Mortel, pensez à Dieu. Pensez à Dieu qui vient, sur l'aile du silence, passer auprès de vous, qui vient sécher les pleurs et remettre l'offense du pécheur à genoux. Pensez à Dieu, pensez à votre dernière heure. La mort aime la nuit. Peut-être elle viendra marquer votre demain. Quand sonnera à minuit.
prière. Ô Dieu, votre bonté plane sur cette terre. Nous sommes dans sa main. Écoutez vos enfants. Donnez à leur prière le réveil de demain. Votre esprit vient vers nous sans rayon et sans flamme. Nous ne pouvons le voir, mais nous sentons la paix qu'il verse sur nos âmes dans le calme du soir. Bénis de vos enfants dans leur humble prière. Venez régner sur eux. Que votre volonté soit faite en cette terre, comme on l'a faite aux cieux. Donnez-nous aujourd'hui le pain de l'existence. Pardonnez-nous, Seigneur, comme nous pardonnons aux autres leurs offenses, du fond de notre cœur. Vous voyez près de nous rôder, dans sa malice, le lion infernal. Préservez-nous, Seigneur, de son noir artifice. Délivrez-nous du mal. Seigneur, taisons nos voix. La douce providence veille sur notre sort, entre les bras de Dieu qui la berce en silence. La nature s'endort. Stance, ô brise parfumée des grands bois odorants, chantez dans les ramées vos accords enivrants. Solitude profonde, beau lac mystérieux, dont les sonores ondes murmurent sous les cieux. Montagne dont les cimes se baignent dans l'éther, mêlez vos voix sublimes à l'immense concert. Chante, belle nature, et toi fleuve géant, ton profond murmure se mêle à notre chant. Au son de votre lyre, poète, réveillez la brise qui soupire dans les bois soleillés. Chantez avec l'aurore, chantez sous le ciel bleu, et que le soir encore porte vos voix vers Dieu. Et pendant la nuit sombre, allez, mystérieux, faire monter dans l'ombre vos chants mélodieux. Le chant, c'est la prière, le ciel vous entendra, et pour bénir la terre, Dieu vers vous descendra. L'école du village. Au jardin, sur les feuilles vertes, le soleil peint ses vifs décors. Et, par les fenêtres ouvertes, l'air tiède arrive du dehors. Ici, tout près, dans le bocage, la voix criarde des pinsans vient mêler son bruyant ramage au sourd murmure des leçons. Assis dans la salle, immobiles, sur leurs bancs durs et sans appui, les pauvres écoliers, dociles, penchent leurs regards alanguis. Les uns épellent le mystère, étrange de leur ABC. D'autres rêvent sur la grammaire, qu'ils bredouillent d'un ton lassé. Tous ont la figure pensive et sérieuse des chercheurs. Cependant, qu'une mouche arrive, les yeux s'allument de lueur. Malgré l'attrait du syllabaire, les subjonctifs séduisants, la mouche suffit pour distraire ces graves têtes de 10 ans. On s'entre-regarde
On s'agite, on parle. Le maître, qui lit, frappe avec sa règle. De suite, le silence se rétablit. Les petits reprennent l'ouvrage en regardant l'heure courir. Ils attendent, oiseaux en cage, qu'on leur permette de sortir. Le retour de la pêche. Au large, maintes voiles grises s'ammurent pour rentrer au port. Il faut profiter de la brise ou passer cette nuit à bord. Plus loin, à l'horizon en flamme, le soleil plonge lentement et la crête de chaque lame forme un mobile flamboiement. À droite, une pointe ou la poupe d'un vieux navire naufragé sur le fond immense découpe son plat-bord à demi rongé. À gauche, un sombre promontoire s'avance, hardi dans les flots. Il sait plus d'une triste histoire de mousse et de matelots. Là, des vieux assis sur la grève, ils fument et jasent. On voit la fumée ailleurs qui s'élève, odorante de chaque toit. Des femmes, à chaque fenêtre, regardent au loin, vers la mer, si l'on voit, là-bas, reparaître tous ceux qui sont partis hier. Enfin, la flottille au rivage aborde, tout est débarqué. On fait l'appel de l'équipage. Tous sont là, pas un à manquer. La nuit descend, la mer immense se fond à l'horizon parmi les grands nuages. Le silence plane sur le bourg endormi.